Nüüd aga asume rääkima koeratoidust, mille tootmisel on vahele jäetud nii palju etappe kui vähegi võimalik. Ikka sellepärast, et meie keskkond paremini hoitud oleks. Tere Sirli! Tere Heidi! Me teame, et Pet City poed on täis erinevaid koeratoite, aga tegelikult on siin ka eraldi sarjad, mis on tehtud jahutatud liha baasil. Mis on Pet City klientide selline lemmiksari? No vaieldamatult Edgar Cooper. Et Edgar Cooperi toidud on tehtud kõik värske liha baasil, võimalikult vähe töödeldud ja absoluutselt mitte külmutatud. Koeratoitudest, miks nad on just sellised välja töötatud, on see, et kaks sõbra hakkasid kunagi mõtlema, et tahaks oma koerale pakkuda parimat. Et mitte väga niimoodi peensusteni lahti võetud toitu, et mis laboratooriumites töötatakse välja, vaid et oleks võimalikult naturaalne. Ja siis ja võimalik... koera nagu loomu omane. Ja täpselt. Just. Ja siis nad mõtlesid, et seal peaks olema veel üks väike nüans, et võimalikult väikest jalajälge jätta meie maailma. Ja nad otsustasid teha sellise toidu, mis on võimalikult enda tootmis hoone juurest kõige lähemalt. Ja need toidud ongi nende enda ümber olevatest mahetaludest pärit, see tooraine. Ja see tooraine siis ei ole külmutatud, vaid liha tuleb siis nii-öelda värskelt, mis taga tehakse? Ja, liha tuleb jahutatud konteinerites ja seda ei töödelda. Et esimene töötlus sellel toidul on, need lihad tükeldatakse ära ja siis küpsetatakse see toidumass väga madalal temperatuuril. Ehk et säiliks maksimaalne toite väärtus sellel toidul. Aga see liha, see ei tule ju kuskilt õnnetute kanade kanalast, kus kanad ei näe väikese valgust ja on väikeses puuris. Ja kindlasti mitte. Et need on vabapidamisel kanade juures tulevad kõik kanalihad ja samamoodi kõik lambad ja kõik on vabapidamisel, et mahepõllumajanduses tuleb kõik kogu see koostis. No igasugune toit jätab pakendi. Kas selline Edgar Cooperi sarnane ettevõte on mõelnud ka selle peale? Just, nende pakend on välja töötatud natukene kartulibaasil ja lisaks on ta biolagunev. Ja nad on värvitud, siis need ilusad kirjud värvid on tulnud veebaasil olevatest värvidest. Kuidas on sellise toidu liigitamine? On olemas kutsikatoit, on täiskasvanu toidud ja on seeniortoit. Kutsikatoitu antakse siis loomale isendi põhiselt, et see aeg ongi arvestatud selle järgi, et kas on väike koer. Väikesele koerale antakse kutsikatoitu kuskil 10. elukuuni, siis võib minna juba üle täiskasvanu toidule. Ja seenior toiduga on vastavalt koera suurusele, et kui on väike koer, siis antakse seenior toitu kuskil 9-10 eluaastast, keskmisel koeral 7-8 eluaastast ja gigant või suurele tõule kuskil 5-6 eluaastast. Kõik Edgar Cooperi toidud, sealhulgas siis kutsika ja seenior toidud, on teravilja vabad ja gluteeni vabad. Et seetõttu nad sobivad ka allergikutele ja tundlikele kõhtudele. Et Edgar Cooperi koeratoidud sisaldavad kõik glukosamiini ja kondroitiini, mis toetab suuresti liigeste arengut ja head tervist. Ehk siis ka suured koerad tegelikult võivad süüa ainult ja ainult seda toitu? Absoluutselt. Edgar Cooperi toidud sisaldavad lisaks ka köömneid, mis juba vanadest aegadest on teada kui väga head seedeprotsessi soodustajad. Kuidas on lood niivõrd puhta ja keskkonnasäästliku toidu säilivusega? Kuna tootmine on vajaduspõhine, siis on toidud värsked ja neid toodetaksegi täpselt nii palju, kui on klientidel tarvis. Et lattu suuremas koguses seisma neid ei toodeta. No inimtoidu maailmaga siin paralleele tõmmata, et kõik, mis on öko, puhas ja keskkonnasäästlik, tegelikult on üsna kulukas. Et kuidas on Edgar Cooperi hinnaklassiga? Ta on tõepoolest pisut kulukam, aga teda tuleb anda ka oluliselt vähem. Ja kõik, mis meie ümber tekitab väikest ökoloogilist jalajälge, ongi tegelikult planeedi hoiu mõttes pisut kallim.